Елхоты цӕуы егъау равдыст «День поля», зӕгъгӕ. Ацы равдыст фыццаг хатт сарӕзтой 3 азы размӕ. Ивгъуыд аз коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй арӕзт не рцыд. Мадзалмӕ саккаг кодтой сыхаг регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Комбайнтӕ, трактортӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы ӕндӕр хуызтӕ. Тӕккӕ егъаудӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Равдыст «День поля», зӕгъгӕ, дуӕрттӕ байгом кодта Елхотты, кӕд боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ рауад, уӕддӕр дзы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Равдысты цы техникӕ равӕрдтой, уыдон ӕмбис абон балхӕдтой хъӕууонхӕдзарады раззагдӕр куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Бренд-менеджер Сергей Шпика куыд радзырдта, афтӕмӕй равдысты уӕйгонд ӕрцыд техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Представлен трактор шестой. Адӕмы рӕгъмӕ рахастам ӕхсӕзӕм серийы трактор, комбайнтӕ, ротарон хӕдтулгӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон нартхор ӕфснайынц, афтӕ ӕфсир ӕнӕхъӕнӕй сисынц. День поля равдысты Сергей Шпик архайы фыццаг хатт, ныр фӕнд кӕны ацы равдыстмӕ ӕрвылаз цӕуын. Хъӕууонхӕдзарадон мадзал бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Ӕрныхас кодта ацы къабазы раззагдӕртимӕ. Хъӕууонхӕдзарады къабазы техникӕйы 110 иуӕджы техникон гӕнӕнты равдыстой. Сӕ продукци адӕмы рӕгъмӕ рахастой 12 фирмӕйы. Уыди ма дзы зайӕгойтӕ ӕмӕ фосдарынадимӕ баст куыстуӕтты продукци дӕр. Плюс еще такой, что кого мы... Цы архайджыты ӕрбахуыдтам, уыдон лӕварӕй ам равӕрдтой сӕ продукци. Цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы нырыккон техникӕ фаг нӕ уыд, фӕлӕ ныр уавӕр аивта. Ахӕм равдыстытӕ аразын у тынг пайда. Ацы равдыст фыццаг хатт ацыд 2008 азы. Ивгъуыд аз арӕзт не рцыд коронавирусы пандемийы аххосӕй. Уый хыгъд ацы аз ацыд егъаудӕрӕй. Мадзалмӕ ӕрцыдысты ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Равдыст ахӕсдзӕн 2 боны. Пелиты Сабина, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.